umoya oyingcwele awungomoya kaThixo bawo, umoya kaYesu Kristu. uKristu lo sithi ngunyana kaThixo abe ngumoya wenkosi uThixo. Ngamanye amagama la moya owusehla phayana uze uyochopha ungene ngaphakathi kukaYesu Kristu kwenzeka isidalwa esitsha apha kuYesu kwabakho into econtrolayo enguKristu. Yayingongomoya oyingcwele ngumoya kaKristu. Mandigqibezele nje nendawana ke mfundisi singatyiwa lixesha siye kwinto yokokuba ubhaptizo lwamanzi, thetha ngobhaptizo of water yintoni. Ibhayibhile clear uba lubhaptizo enguqukweni naseluxolulweni lezono. Ubhaptizwa kuba ngenxa yesono. Akukho mntu ongayaziyo into yoba uKristu ayingenasono. So ubhaptizwa bani apha? Because ubhaptizwa lenzeke, ubhaptizo kufuneka zibe ntathu izinto. Amanzi funeka abe khona, umbhabhatizo funeka abe khona, umoni funeka abe khona kolaa bhaptizo lamanzi. So ke ngoku xa uzawuthi kwakubhaptizwa uThixo